Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yog hnub tim 20 lub 8 hli ntuj xyoo 2567. Hnub no yog ib hnub uas zoo, nws yog ncaj rau hnub Khauj Pab Xam, nws yog ib hnub tseem ceeb rau ntawm txoj kev hu sam no na yom, mas no yog hnub uas Phab Tib Caub muaj kev cai rau cov hu sam tsis pub mus pw dua lwm lub tsev vab lawm, yuav tsum koj nyob lub tsev vab twg yuav tsum nyob lub tsev vab ntawd kom txwm peb lub hlis tag los yog Au Pab Xam mas koj mam tawm mus pw dua lwm qhov tau no na yom. Keeb kwm mas lawv hais tias txheej neej thaum ub Phab Tib Caub tseem nyob ntawd mas muaj cov hu sam, me nyuam hu sam tej pheej mus pw pw, pheej taug kev mus pw pw pub tom tej tsev vab dua lwm qho, mus ua qhua tom tej ces pheej mus tsuj tsuj, mus tsuj raug pej xeem tej nplej liab ces lawv pej xeem tej lawv nroo nroo lawv yws yws hais tias hu sam tuaj taug kev tej mas ua rau lawv tej nplej vem vem no mas lawv mus foov rau Phab Tib Caub no yom, mas Phab Tib Caub thiaj li muaj kev txwv hais tias yog li ntawd lub caij uas lawv ua liaj los yog peb lub hlis ntawd ces yuav tsum txwv tsis pub hu sam mus pw dua lwm lub tsev vab no na yom, mas txij thaum ntawd los lawv thiaj li cai los txog rau hnub no tias Khauj Pab Xam, ces yuav tsum yog cai peb lub hlis tsis pub hu sam mus pw, mus ub mus no tau thiab ua yuav tsum rov qab los pw rau qhov qub no yom, lub tsev vab qub xwb no ces yog dhau peb lub hlis tias thiaj mam li tawm mus rau hnub tias Au Pab Xam no na yom. Es muab ceeb toom me me no rau sawv daws tau mloog. Hnub no kuv tau tuaj ncig txog rau ntawm lub Phab Thaj nyob rau tam npoo Mej Qhas Cas, am phawv Vias Pos Pauj, lub xeev Tseeb Hais, teb chaws Thaib no mas lub pej thuam no los yog lub Phab Thaj no kuv tau pom ntev ntev los lawm thiab ntau ntau xyoo los lawm pheej tsis tau tuaj ncig kiag li. Nyob puag tim txoj kev loj ntsia tuaj rau sab hnub poob mas pom lub Phab Thaj los yog lub pej thuam no sawv daj paug rau puag saum ncov roob xwb mas yeej npaj siab tias tuaj ncig no. Hnub no yog ib hnub zoo tuaj ncig rau tus pej thuam los yog lub Phab Thaj no. Hnub no muab yees video rau sawv daws saib. Tam sim no yuav nce mus rau saum lub Phab Thaj no na. Saib yog sab saum yuav muaj dab tsi thiab yuav muaj uas no lawv tias, lus Thaib tias view no na yom, lus Hmoob lawv ces tias saib kev xyuam yaj seb, kev xyuam yaj puas zoo nkauj li cas na, ntxim yuav zoo nkauj heev os. Ntxim yuav muaj dab tsi zoo rau saib rau sawv daws coj los pom na yom. Muaj qee yam lawv kuj sam sim tsim tsis tau tiav zoo no na yom. Yog li lub tsev no kuj los yog lub hu cas, lub no lub hu tias xa las, tej lawm yog lub xa las no na yom, los yog ib lub chaw so uas zoo nkauj lawv tseem tsim tsis tau tiav zoo na. Ntau ntau yam tseem tsim tsis tau zoo pes tsawg. Os, leej nyuag zoo nkauj tshaj plaws. Leej twg tsis tau tuaj mas tuaj xyuas dawb. Zoo nkauj tiag tiag li hnub no na. Huab cua zoo tshaj plaws. Nws yog tsim nyog rau hnub tias qhov pab xam tiag tiag lawm. Tej huab tej cua no mas, lub no yog lub ua tau tag thiab mas tseem yuav zoo nkauj heev. Lub no mas ntsia ntxim yog kuv ntsuas tau los mas lawv yuav teeb mlom rau hauv no thiab lawv yuav pleev tooj rau lub qaum tsev no kom daj tib rhuv na mas yuav zoo nkauj tshaj plaws. Lawv twb muab tej mlom tseem ceeb no coj yees rau hauv no nawb, coj los tso rau hauv no rau sawv daws tuaj hawm nawb. Huab cua zoo tas tas lawm nyuam. Leej twg tsis tau tuaj tsham mas tuaj tsham lawm. Zoo nkauj tshaj plaws li. Tom ntej no mus no nws yog ib qho uas ua chaw zoo nkauj rau tib neeg Thaib teb thiab tib neeg thoob qab ntuj no yuav tuaj mus xyuas na. Lub tsev vaj no lawv yuav tuaj mus xyuas thiab tuaj mus hawm no mas nws yog qho yuav muaj suab muaj npe nrov mus thoob ntuj thoob qab ntuj no na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Kuv yuav yees mas mam yees rau nej sawv daws saib tias zoo nkauj npaum li cas na yom. Zoo nkauj tiag tiag lawm. Huab cua tseem zoo thiab mas ntxim siab tiag tiag lawm leej nyuam. Hnub no tuaj los tseem yeej thiab na, tag kis tuaj los tseem tau na. Tej huab cua no tseem muaj rau sawv daws saib na. Tsis lam pom qhov twg lawm leej nyuam na, muaj txhab muaj txhua, muaj hav zoov tag tsis txaus, tseem muaj nras liaj ci tib npuaj no rau sawv daws tau saib thiab. Muaj iab oo, muaj huab rau sawv daws saib tag tag lawm. Tom ntej no mus mas yog tib neeg tuaj tsham heev na, lub vaj no mas, lub pab thaj no mas nyob rau puag saum roob mas nyob tim kev loj ntsia tuaj mas pom yog los daj tib tshuv mus li ib hnub hnoob lawm. Coj mus ncig rau puag saum lub hauv paus uas pab thaj no, los hauv paus peb thuam no seb sab hauv yuav tshwm sim dab tsi ntau, tsim cia zoo nkauj zoo cas rau sawv daws tau saib nawb. Yog lawv tsim tau zoo zoo thiab mas tseem zoo nkauj dhau no na. Qhov no lawv tseem tsim tsis tau tiav zoo. Kwv yees li lawm, tiav lawm 80 feem pua, lawv ua tiav lawv tshuav 20 feem pua xwb mas thiaj tseem tsis tau tiav zoo. No nce rau theem thib ob, theem kawg nkaus puag saud lawm. Tsis paub tias tseem muaj theem saud thiab los tsis muaj lawm. Tab sis no theem loj theem thib ob mas yuav zoo nkauj pom tseeb tshaj plaws. Yuav mus tig rau, kwv yees tias tig, kwv yees li yog 360 oo xav tag nrho mas yuav pom txhij pom txhua lawm. Ntawm no kuv yees yees sab phab pem toj xwb, tseem tsis tau tig los mus rau sab nrad no yom. Tsis tau tig mus rau txhua txhua. Zoo nkauj tiag tiag. Huab cua mas zoo nkauj tshaj plaws. Leej twg tuaj mus tsham mas tsham tau lawm. Lub caij ntuj nag no mas zoo nkauj tshaj plaws. Kwv tij neej tsa sawv daws thoob qab ntuj no los nyob lub teb chaws twg los tuaj tsham tau. Peb kwv tij Hmoob nyob rau Thaib teb, nyob rau Nplog teb, nyob rau Nyab Laj, mus rau Amelikas, mus rau Fab Kis, mus rau Suav teb, ntau ntau lub teb chaws uas tuav npe tsis tas los Australia tej los Canada tej los tuaj tsham tau, zoo nkauj tshaj plaws lawv nyuag. Yees rau ntawm lub thaj no hauv paus no ib khawv tso. Hnov lawv Lus Hmoob hais tias cov pej xeem no ua ib puag ncig Koos Loos ntawm no, cov neeg Thaib uas ntug nroog ntawm no lawv uas nyob zej zog ntawd lawv hais tias tog lawv tuaj tsim lub phab thaj no zoo zoo los qhov no yog ib lub phab thaj los yog ib lub uas pej thuam qub ntau caum xyoo los lawm na yom mas no tej zaum nyob hmo zoo hnub zoo tsaus ntuj mas yuav muaj nruas nrov saum lub pej thuam uas daj daj saum no tuaj. Lub phab thaj no mas yog lub qub qub xwb, lub thaum ub mas lub qub qub xwb, mas yuav muaj nruas nrov. Yog hmo zoo hnub zoo mas nws yuav muaj suab nruas nrov no na yom. Ces tom qab no lawv thiaj muab tsim kho kom zoo zoo tuaj lawm, zoo li no tuaj lawm no na yom. Thaum ub mas nyob rau hav zoov hav tsuag saum npoo roob xwb, twb tsis, lus Thaib lawv hu tias ua vaj raab no na yom, yog ib lub tsev vaj uas tsis muaj pej xeem kav lawm no yom, ua lub chaw vaj txias cia xwb no na yom. Ces pheej muaj suab nrov nrov nruas nrov hmo ntuj tuaj no ces txog hnub zoo hmo zoo ces nws nrov no na yom. Ces lawv thiaj tuaj tsim kho zoo rau lawm. Nkuaj tshaj plaws hnub no, sab no los mus rau sab uas puag tim cov roob uas cov huab ntsuab ntsuab tim no mas lawv hu tias roob Lais Maum, los yog lawv tias lub zos Me Tha Lab tam sim no. Lub roob Lais Maum mas yog thaum ub muaj Hmoob nyob thiab uas hnub no pov pov huab nraim tag lawm. Es lub zos Lais Maum ces tsis tshua muaj neeg nyob, tsis muaj neeg Hmoob nyob lawm, tshuav lub npe xwb, Hmoob tsiv mus nyob rau lub Thaj Lab tag lawm. Tej no yog nroog Viav Pas Pauj, lub a nphawv Viav Pas Pauj, lub xeev Tseeb Hais teb chaws Thaib. Sab no los mus rau sab no mas yog rau sab hnub tuaj, sab hnub tuaj. Sab no hnub tuaj nram hav lawm no yog. Zoo nkauj tiag tiag lawm nyuag, neeg tsis tau tuaj tsham mas tuaj tsham tau lawm, zoo nkauj tiag tiag li. Lub no mas tig nrho rau uas 360 oo xav li na. Lawv hu 360 oo xav no mas yog lus Hmoob lub no ces koj tig tag nrho koj lub cev txhua, sawv li cas koj tig rov qab los txhua tag nrho ntawm koj lub cev tib neeg ces nws pom txhua yam no na yom. Lwm lub tsev vab kuv mus pom pom los thiab mas pom ua no uas lawv tias view los yog lus Thaib tias view no ho lus Hmoob mas lawv tias suam yaj no na yom. Suam yaj lub nram no txoj kev tuaj hauv no tuaj na. Kev suam yaj no mas tsuas yog pom hav zoov hav tsuag roob tej xwb, qhov no mas muaj txhij muaj txhua na, muaj nras liaj muaj zej zog huv si, mus rau hav ntoo hav tsuag pom huab, zoo nkauj tiag tiag li. Yuav muaj txhua yam roob zoo nkauj tshaj plaws lub roob no na, zoo nkauj tshaj plaws li. Sab no yuav mus rau sab hnub poob phab nram hav los yog lus Thaib tias thib tas vas aus tshia taij lawm no na yom. Los mus rau thib tas vas taus lawm na, sab hnub poob lawm. Tseem muaj ib tug mlom loj loj dawb dawb nyob rau puag tim lub ncov roob tid thiab. Sab no yog sab hnub poob kawg nkaus lawm. Qhov no los txwm nkaus rau 360 oo xav lawm. Mas yuav yees tig rov qab los rau saum tus mlom. Tus mlom, tus pej thuam no tes thov txim, yuav tig rov qab rau saum tus pej thuam no. Los xaus li no xwb na. Ua tsaug ntau lawm, nyob zoo.